podemos trazar una línea lingüística, desde el modo de hablar de Andalucía hasta la pollera colorada de Colombia o el modo de cantar de Bad Bunny. El andaluz llegó a América Latina en barco y de ahí se extendió a Hierro, una pechá. El seseo y el ceceo son dos herencias del andaluz en América Latina. En lugar de decir zapato, se dice zapato. Esta característica es la más reconocible del español en América Latina y se expandió rápidamente desde México hasta la Patagonia. En otras partes de Andalucía cambió el sonido S por Z. En vez de decir pásame la sal, se dice pásame la sal. El ceceo quedó solo en regiones muy localizadas, por ejemplo, en la parte oriental de Venezuela, justamente en una zona que en su día se llamó Nueva Andalucía.